Սերոբ։ Բարեւ ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր ուրախ եմ, ինձ հետ անձ մը կայ, որ հայ ազգի մէջը քիչ են, հայ ազգի մէջը, որ եթէ կեցուածք մը առնեն, խոստովանին կամ ըսեն, որ այդ կեցուածքը այդքան ալ ճիշդ չէր, որովհետեւ ամօթ կը սեպեն։ Պետրոս Սարճեանը այն անձերէն է, որ յանդուգն է եւ չունի բարդոյթներ, ըստ երեւոյթին, ինքը, ես, ամէնս ալ գիտենք, որ երկարամեայ պաշտպանողներէն մէկը եղած է Դոնալդ Թրամփին, սակայն ըստ երեւոյթին իրեն յուսախաբ ըրած է եւ չի տառապիր, ինչպէս կ'ըսեն, դոգմատիզմէ, դեմագոգիայէ, յամառութենէ, որ, այսինքն, չեմ ուզեր ըսել խոստովանիլ, սակայն որոշ ինքնաքննարկումներ ըրած է եւ ուրիշ կեցուածքներ։ Նախ, ինչո՞ւ համար դուք, որ թունդ պաշտպան էիք Դոնալդ Թրամփին, վերջերս ըստ երեւոյթին իրեն կը քննադատէք։ Խնդրեմ, հրամեցէք։ Որովհետեւ ամենէն առաջ ինքը շատ բաներ խոստացաւ, որ պատերազմներ պիտի չընէ աւելի, պիտի չշարունակէ պատերազմները, ինչ որ ուրիշ administration-ներ ըրին, ուրիշ երկիրներուն ստրուկը պիտի չըլլայ, Իսրայէլին կամ ինչ գիտնամ, պիտի Ամերիկան բարելաւէ փաստօրէն, բանտերը պիտի դատարկէ, drug-ի խնդիրները պիտի լուծէ, աս transgenderism-ի դէմ պիտի պայքարի, որ Ամերիկան արդէն լեցուած է։ Այդ խոստումների հիմքի վրայ ես հաւատացի իրեն, որով համոզիչ էր խօսքը փաստօրէն։ Համոզիչօրէն խոստումներ տուաւ, բայց որոնցից 90%-ը սխալ ըրաւ, չըրաւ։ Պատերազմի սկսաւ, անօրինական պատերազմ։ Իրանը ինձի, մեզի ի՞նչ պէտք է։ Իրանը ունի իր քաղաքական սկզբունքը, իրեն ժողովրդականությունը, իրենք իրենց թող ընեն հեղափոխություն։ Մենք ի՞նչ գործ ունենք մէջը։ Ամերիկան տկարացուց եւ Ամերիկան խայտառակեց փաստօրէն։ Անշուշտ թէ չեմ կրնար իր կողքը կանգնել ատկից վերջ։ Այդ ստուդին կողքը չեմ կրնար կանգնել։ Ես համոզուածօրէն պայքարեցայ իրեն համար երկար տարիներ, 2015-էն, եւ որ յայտարարեց, թէ ոչ մէկ իրեն support չէր ըներ, առաջի supporter-ներէն էի։ Այո, ճիշդ է։ Առաջի TV-ի վրայ այդպիսի յայտագիրներ, CIA agent-ներ interview ըրեր եմ այդ ժամանակ, եթէ գիտէք նէ։ Այո, անշուշտ որ որոնք գիտեմ։ Իրեն support կ'ընէին, որոնք իրեն support կ'ընէին, բայց փաստօրէն ամէնը սխալ ելաւ։ Իրեն դրամը կերաւ միտքը, դրամ 250 միլիոն տուին, կերան փաստօրէն։ Դրամը խօսեցաւ աւելի բարձր իրեն կարծիքներէն փաստօրէն։ Ատոր համար չի կրցայ կողքը կանգնել այլեւս եւ սկսայ դէմը խօսիլ։ Աւելի ճիշդը, ես իրեն ընտանեկան կապեր ունիմ իրեն հետ, կը ճանչնամ իրեն տղային, բաւական երկար վիճաբաներ եմ տղայի հետ, եւ ըսեր եմ, այլեւս ինձ չի դիմէք որեւէ մէկ օժանդակութեան, օգնութեան համար։ Շատ սխալ քայլեր կ'ընէք կոր։ Էս բանով փաստօրէն։ Ուրիշ, այո։ Ատ էության վրայ, ըսի չեմ կրնար այլեւս support ընեմ քեզի։ Կներեք անշուշտ։ Եւ անշուշտ թէ իրեն բոլոր support-ները կերթան կոր։ Ալեքս Ջոնսը, որ լաւ մտերիմ բարեկամներէս է, ատոր վրայ խօսեցաւ։ Բոլորս իրեն օգնեցինք, որովհետեւ ինքը խոստումներ տուաւ Ամերիկայի էս պատերազմները որ կ'ըլլայ, որ պիտի կանգնեցնէ, խեւկատակութիւններ պիտի չընէ այլեւս, Ամերիկայի բանտերը պիտի դատարկէ, որ մի քիչ ըրաւ ատիկա առաջի term-ին, բաւական աշխատեցաւ ատոր վրայ, ճիշդ է ատիկա։ Բայց էսի անընդունելի է ըրած գործը փաստօրէն։ Իրանի համար պատերազմ, Իրանը ինչի՞ս պէտք է, չեմ հասկնար։ Հայաստանի համար թող պատերազմէր։ Հայաստան չի կրնար որ անգամ ըսէ։ Հայաստանի համար թող պատերազմէր Ադրբեջանի դէմ, էդի ալ չըրաւ փաստօրէն, եւ այդտեղը ես չէի նեղուեր, որովհետեւ ինքը խոստում տուեր էր դուրսի պատերազմներուն պիտի չի մասնակցի, բայց Իսրայէլը եղաւ ըսելով պիտի ընենք, այսինքն, ոչ, սխալ է, ես ատոր դէմ եմ։ Վճռական դէմ եմ։ Բարեկամներու հետ որ կը խօսիմ, իմ մօտիկ ընկերներէս, որ Լիբանանէն գացած են Ամերիկա եւ ձեր նման թունդ թրամփական եղած են, ինձ այսպէս նկարագրեցին իրավիճակը։ Ըսին, որ գալիք ընտրութիւններուն, ըսին, որ Թրամփին առաջին շրջանին, որ ինք նախագահ էր, շատ լաւ, շատ լաւ բաներ ըրաւ, սակայն այս երրորդ անգամ, որ ինքը երկրորդ անգամ պարտուեցաւ Բայդենէն, երրորդ անգամ, մէկ խօսքով, ինչպէս կ'ըսեն, լիբանանցի է, աւրեց ձգեց, ինքը աւելի ծանր բառ օգտագործեց, հասկցաք ինչ ըսել ուզեց։ Եւ ըսաւ, որ ես դեմոկրատներուն կ'ատեմ, ըսաւ, գիտես որքան ատենէ կ'ատեմ, սակայն սառը դատելով, գալիք ընտրութիւններուն, նոյեմբերին է կարծեմ, ըսաւ, որ հաւանաբար դեմոկրատները յաղթանակի ճանապարհին վրայ են եւ հաւանաբար Թրամփին իմփիչմենթը արդէն հասնելու վրայ է։ Արդեօք դուք նոյն տեսակէտին վրայ էք, խնդրեմ, հրամեցէք։ Դեմոկրատը մարդ չէ, դեմոկրատը մարդկային սկզբունք չունի։ Եթէ մարդ մը չի կրնար աղջիկ, կին տեսակի բացատրութիւն տայ, ինչ ըսել է կին տեսակը, էդի մարդ չէ ուրեմն, էդի կենդանիէն վատ բան մըն է, կենդանի անգամ չէ, չգիտեմ ինչ է, դիւային արարած է։ Բայց դժբախտաբար պիտի յաղթեն այս անգամ, 1000% պիտի յաղթեն։ Երկիրը բերաւ աւելի վատ վիճակի մէջ։ Դեմոկրատների, որ երկիրը քանդելու վրայ են, դրանց տուաւ ուժը իր արարքներով։ Եւ այսչափ մեծ, անցեալ օրը ես գացեր էի Հանթինկթըն Պիչ, որ Հանթինկթըն Պիչը իրեն կեդրոնն է, հոնտեղ ամէն իրեն դէմ ելեր էին, զարմացեր էի, բոլոր իրեն դէմ ելեր էին։ Աստեղ ուրիշ հարցեր կայ, Չարլի Քըրքին ո՞վ սպանել տուաւ, իրենք սպանել տուին, որով մարդը դէմ խօսեցաւ Իսրայէլի, ըսաւ, Իսրայէլը պատերազմներ կ'ընէ, որ անօրինական, եւ մաքրեցին մարդուն, անունը դրին, որ իբրեւ թէ մէկը մաքրէ։ Առաջի օրը որ տեսայ խփողին, ըսի, «Էս մարդը խփող չէ», ըսի։ Եթէ կը յիշէք նէ, «Էս սխալ է», ըսի, «Էս մարդը չէ խփած», ըսի, «Սուտ է։ Բան մը կայ այստեղ»։ Առաջի օրէն գիտցայ սուտ է։ Սուտի տեսակներու գոյները կու տան կոր այլեւս։ Ոչ թէ միայն սուտի կ'իրականացնեն կոր փաստօրէն, բայց ուղեղ պիտի ունենաս, պիտի մտածես փաստօրէն, որ սա սուտ է։ Ուրեմն ես ալ այդ կարծիքին եմ, այո։ Օրինակի համար, այդ Քուշները, իրեն փեսան ո՞վ է։ Ես Քուշներին չեմ ընտրած։ Ի՞նչ իրաւունք ունի երթալու բանակցութիւններուն մէջ։ Ամերիկան իրեն չընտրեց, էս պոռնիկը ո՞վ է, չեմ հասկնար որ, որը Նաթանյահուին երեխան է փաստօրէն, Նաթանյահուին աղբերն է փաստօրէն։ Ինքը ո՞վ է, ի՞նչ իրաւունք ունի երթալու Ամերիկայի կողմէն բանակցութիւններ ընելու, չեմ հասկնար որ։ Կեանքիս մէջ ատանկ մարդ չեմ ընտրած, եւ գիտես այդ Քուշները իրեն աղջկան ամուսինը։ Այո, փեսան։ Register եղեր է որպէս աղջիկ, եթէ չէի գիտեր։ Չէի գիտեր, հետաքրքրական է։ Registration-ի մէջ woman կ'ըսէ կոր իրեն մասին։ Կրնաք փաստել։ Որպէս աղջիկ եղեր է։ Ապուշի մէկն է։ Ծախուած սատանայի լակոտներ են սրանք, սատանայի զաւակներ են։ Հակա Քրիստոսի հոգին կայ մէջը։ Եւ ահաւասիկ կը տեսնանք որ իրականութիւնը։ Մարդ այսչափ տարուած չի կրնար ըլլալ սուտով։ Մէկ հատ կին մը կայ, մէկ հատ Իսրայէլի մեծահարուստները, 250 միլիոն դոլար իրեն տուաւ նուէր։ Դրամով քնեցին փաստօրէն։ Դրամը աւելի կարեւոր էր իր խոստումներէն։ Ատ ալ Աստուած գիտէ արդէն։ Պարոն Ալճան, դուք որ, ես գիտեմ որ մօտէն կը հետեւիք եւ կը վերլուծէք, պատերազմի ընթացքը ինչպէ՞ս կը տեսնէք, արդեօք, բնականաբար, այսինքն տրամաբանական իրապաշտօրէն Պարսկաստանը ահաւոր հարուածներու ստացաւ եւ ահաւոր վնասներու մէջ է, սակայն եթէ պիտի խօսինք prestige wise, Ամերիկային իբր պատկերը, image-ը եւ քաղաքական բանով, արդեօք Ամերիկան այս պատերազմին հետեւանքով բաւական իր հմայնքը, արաբերէն հայպեն կայ որ կ'ըսեն, իր այդ հմայնքը կորսնցուց, որովհետեւ փաստօրէն ամէն օր Թրամփը մէկ նպատակ յայտարարեց, մէյ մը ըսաւ որ պիտի վարչակարգի փոփոխութիւն ընենք, մէյ մը ըսաւ որ հիմա Հորմուզը պիտի բանանք, մէյ մը ըսաւ որ աթոմական ուժը պիտի 30 տարի ետեւ տարինք։ Արդեօք ինչպէս որ Ռուսաստանը Ուկրաինայի մէջ իր պրեստիժը կորսնցուց, հեղինակութիւնը, այդ իր բանը, պատկերը, արդեօք Ամերիկան ալ քաղաքականապէս եւ իբր հմայք եւ իբր այդ ուժը, որ բացարձակութեան հոմանիշ էր աշխարհի վրայ, միահեծան տէրը, արդեօք այդ իրավիճակը պիտի փուլ գայ։ Խնդրեմ, հրամեցէք։ Ամերիկան պարտութեան մէջ է հենց հիմա, կը պարտուի կոր Ամերիկան։ Ինչ կ'ըսէինք, հեչ կարեւոր չէ, իրականութիւնը կը մնայ իրականութիւն։ Չի կրցաւ քանդել Իրանի ժողովուրդը։ Իբրեւ թէ Իրանի ժողովուրդը այդ կառավարութեան դէմ է, ո՞ւր է, փաստեցէք, այդպէս բան չի կայ։ Ժողովուրդը աւելի կողքին կայներ է հիմա, աւելի զօրացուց Իրանը։ Սա քաղաքական սկզբունքի վրայ իրաւունք տուաւ Իրանին Հորմուզի տարածքի վրայ իշխանութիւն դնէ։ Տկարացուց Ամերիկան։ Ես չեմ հասկնար, որ քաղաքական գետնի վրայ վերլուծում չունի աս մարդը, կամ իրեն advisor-ները ով են, իրեն advisor-ը ապուշ Քոշներն է։ Ապուշ հոգեկան հիվանդ փեսան է փաստօրէն, որը Ամերիկայի թշնամին է։ Եկ ճիշդը խօսինք։ Սրանք Ամերիկան կ'ատեն։ Ես կը սիրեմ Ամերիկան, կ'ուզէի որ լաւը տեսնամ Ամերիկային, որովհետեւ լաւ Ամերիկան կրնայ Հայաստանին օգնել։ Անշուշտ թէ ոչ թէ ապուշ Նիկոլին օգնէ։ Էդ ալ, եւ որ ինքը սկսաւ Նիկոլին փառաբանել, ալ սկսաւ, ատտեղ ես արթնցայ աւելի։ Էս մարդը ի՞նչ կ'ընէ կոր ըսի։ Ժամանակին Նիկոլի վրայ կը խնդար, իսկապէս, ես լսեր եմ։ Այո։ Էս վարչապետ չէ կ'ըսէր։ Ինչպէ՞ս։ Ինձի ատեն ինտերվիու մը ատեն ըսիք, որ ճիշդ նոյնը ըսիք, որ Նիկոլ Փաշինյանին այսպէս նայած եւ հեգնած է, որ դուն ռուսական ագենտ ես, ինչ կողմս եկած, այդպես նկարագրեցիք դուք, կը յիշեմ։ Յա, այդպես էր, այդպես էր, չեմ հասկնար ինչ է, մի անգամ են թագաւոր եղաւ։ Թրամփը ամէն ինչ կը փոխէ։ Իսրայէլը աստեղը կ'իշխէ կոր Ամերիկայի վրայ, որ վտանգաւոր էութիւն է, յատկութիւն է։ Իսրայէլը Ամերիկայի ղեկավարն է փաստօրէն։ Նայեք, Ռոբերտ Ջեյ Էֆ Քենեդիի խփեցին, որովհետեւ Իսրայէլի դէմ ելաւ, չուզեց nuclear power energy-ն տայ իրենց, ուզեց դէմ աշխատիլ, խփեցին մերձին մարդուս։ Եւ այսպես կը շարունակուի խփելը, հասաւ մինչեւ Չարլի Քըրքին։ Չարլի Քըրքին առաջարկեցին, որ իրենց հետ ըլլայ, մարդը մերժեց, յայտարարեց եւ ըսաւ, կրնան ալ ինծի խփեն ասոր համար, եւ խփեցին։ Չնայած ես Չարլի Քըրքին մօտիկ չէի, գիտէի իր մասին, բայց մօտիկ չէի եղած։ Բայց իրականութիւնը կը մնայ իրականութեան կողքը։ Մարդը Իսրայէլին տեսա, որով զիոնիստ էր ժամանակին։ Պրո Իսրայէլ էր եւ դարձաւ մէկ անգամէն Իսրայէլի դէմ ելաւ։ Ատ մի քանի շաբաթ վերջ խփեցին մարդուն։ Էսչափ մարդ աչք պիտի չունենայ, որ չտեսնէ, զգացողութիւն պիտի չունենայ, որ չհասկնայ ինչ կը դառնայ կոր։ This is irrelevant, this is not right. Ճիշդ ձեւ չէ, ես սխալի կողքը չեմ կրնար ըլլալ փաստօրէն։ Էս է իմ խնդիրս։ Հասկնալի է։ Իսկ այսօր Հանրապետական կուսակցութեան իրավիճակը ինչպէ՞ս է, դուք աւելի կը մանրամասնէք, որովհետեւ ըստ երեւոյթին, երկփեղկումներ կան Հանրապետական կուսակցութեան մէջ, բաժանումներ կան։ Գիտենք, որ հանրապետականներու մէջ շատ հսկայ թիւ մը կար, որ արդէն Թրամփին հակառակ էր եւ պատրաստ էր դեմոկրատներու հետ միասին աշխատակցելու, որ Թրամփին արգիլէ հասնիլ նախագահութեան։ Արդեօք Հանրապետական կուսակցութիւնը ճեղքերու մէջ է, ի՞նչ է իր իրավիճակը։ Հանրապետական կուսակցութիւնը Christian Zionism-ի ձեռքն է հիմա, վտանգաւոր օձի ձեռքն է փաստօրէն։ Եւ Ամերիկայի մասին չի մտածեր, որ սա Հանրապետական կուսակցութիւնը չէ եղած առաջուայ։ Ինչպէս որ դեմոկրատները առաջուայ փոխուեր են, հիմա հանրապետականները փոխուեր են, Իսրայէլ կը պաշտեն որ։ Աստծո իբր թէ ընտրեալ ժողովուրդը։ Աստծո ընտրեալ ժողովուրդը իրաւունք ունի մարդ սպաննելու, Աստուած չի ատիկա փաստօրէն։ Աստուած մարդասպաններ չընտրեր։ Շատ վատ վիճակի մէջ է, պիտի պարտուի Հանրապետական կուսակցութիւնը։ Ինքը ինչ որ endorse կ'ընէ, որ կը պարտուի որ հիմա, առաջ endorse ըներն է, կը յաղթէր։ Հիմա չեն ուզեր որ անունը լսեն։ Թրամփին։ Վատ վիճակի մէջ է հիմա։ Այո։ Չեն ուզեր որ ինչ որ Լինզի Գրեմին endorse ըրաւ, Լինզի Գրեմը կը պարտուի որ։ Չնայած նեոքոն ապուշի մէկն է ատիկա։ Հոգեկան հիվանդ է մէկ հատ, որ երկիրներ քանդեց։ Եւ ատոր endorse ըրաւ, կը պարտուի կոր։ Տեսա՞ք ինչ կ'ըլլայ կոր։ Ձայնը չերթար կոր առաջ։ Պարտութեան մէջ ենք փաստօրէն, ասի կ'ըսեմ կոր։ Իսկ ճի՞շդ է, որ Եւ Հանրապետական կուսակցութիւնը թող չի յուսայ պիտի յաղթէ, չի յաղթելու այս անգամ, անհնարին է։ Հասկանալի է։ Հոստէ իրանահայեր կան, որոնք կ'ուզեն, որ Իրանը փոխուի։ Չգիտեմ ինչ կորսնցուցեր են, ինչ չեն կորսնցուցած։ Դա ինձ չի հետաքրքրեր։ Ես Իրանի մէջ չեմ ապրիր։ Իրանի ժողովուրդը ազատութիւն կ'ուզէ, որ Իրանի ժողովուրդը ազատութիւն ուզեց, ես կը յիշեմ 1979-ին, հանեցին շահին եւ բերեցին ասոր։ Իրանի ժողովուրդը աս կ'ուզէր որ փաստօրէն։ Իրանի ժողովուրդը էս մուլլաներուն կ'ուզէր որ։ Ես ի՞նչ իրաւունք ունիմ խառնուելու մէջը։ Չնայած ես մուլլաներուն չեմ պաշտեր, իսլամութիւնը չեմ կրնար ընդունիլ, բայց Իրենք ասիկա կ'ուզեն, որ democracy է իրենց երկիրը։ Իրեն ուզածի դէմ ի՞նչ կրնամ ելլեմ ես։ Իրաւունք չունիմ, ատ իմ երկիրս չէ։ Իրանի ժողովուրդը եթէ ասի կ'ուզէ, որ ուրեմն Իրանի ժողովուրդը ասի ուզի։ 1979-ին ես շատ լաւ կը յիշեմ, Լոս Անջելես կ'ապրէի, Սանթա Մոնիքա ցոյցեր կ'ընէին շահի դէմ։ Էս նոյն իրանցիները դէմը ելեր էին։ Հարիւրաւոր, հազարաւոր մարդիկ կ'իջնային։ Աբրահամ մը կար մէկ հատ հայ, իրանահայ, որ վտարուեցաւ Ամերիկայէն, օդանաւը առեւանգեց եւ մեռցուցին իրեն։ Մոնթէի Մարի ընկերներէն էր, եթէ կը յիշէք նէ։ Մարդը քիւրտական բանակի մէջ մահացաւ կռուելու ժամանակ։ Էդիկա հոս կ'առաջնորդէր հակաշահի ցոյցեր, ես շատ լաւ կը յիշեմ։ Հոս բռնեցին իրեն, վտարեցին վերջը, եւ որ օդանաւի մէջէն առեւանգեց օդանաւը, փախեցաւ, քիւրտական բանակի մէջ մտաւ, քիւրտական բանակի մէջ մահացաւ թուրքերի դէմ կռուելու ժամանակ։ Աբրահամը, իրանահայ էր, շատ լաւ կը յիշեմ իրեն։ Կու գար ինծի կը տեսնար ժամ, 18-19 տարեկան էի այն ժամանակ։ Մեզի կու գար կը տանէր իրենց հետ, կը խօսէինք։ Անունները չեմ ուզեր տամ, շատ մարդիկ կային անանկ, որոնք ուզեցին շահը ելլէ։ Ինչի՞ ուզեցին, դա ալ Աստուած գիտէ։ Ես շահի պաշտպանողը չեմ, ոչ ալ մուլլաներու պաշտպանողն եմ։ That's irrelevant. That's not my issue. Is Western Armenia. Արեւմտահայ Հայաստանն է իմ խնդիրս։ Մնացածը երկրորդական խաղեր են, անոնք քերը բարի, փաստօրէն։ Հասկանալի է, ուրիշ ընկերներս որ կան Ամերիկայի մէջ, ինծի կը պատմեն, որ տնտեսութիւնը շատ վատ վիճակի մէջ է, կատակով կ'ըսեն, որ մենք գործ պիտի փնտռենք, եւ on what ground, ինչ հիման վրայ impeachment պիտի ըլլայ Դոնալդ Թրամփ, այսինքն դեմոկրատները ինչ հոդվածներու հիման վրայ, մեզի քիչ մը լուսաբանէք, որովհետեւ ինծի ինչ որ կ'ըսեն, որ անխուսափելի է, Դոնալդ Թրամփը պիտի չշարունակէ իր շրջանը։ Impeachment պիտի ըլլայ, կ'ըսեն, անպայման։ Դե impeachment ըլլալու համար ձայները պիտի հաւաքեն, ատոր համար midterm-ի որ դեմոկրատները յաղթեն, կրնայ ալ impeachment ըլլայ, չեմ գիտեր ատիկա։ Այդ բաներու ետեւէն չեմ գնար, տամ ոչ ալ մտածեր եմ ատոր մասին։ Ուղղակի վատը հանելու վրայ աւելի վատը բերել, ատ ալ վատ է, եթէ գիտես ինչ կ'ըսեմ, վատի, ինչպէս որ հանդիպեցանք։ Հայաստանի կառավարութիւնը փոխեցին, կարկուտը եկաւ, բերին սատանան դրին, Նիկոլը, սատանայի զաւակ բերին, իբրեւ թէ ազատուին Սերժէն, բայց չնայած որ սատանայի առաջնորդը բերին, անունը Նիկոլ է, գիտէք արդէն։ Եւ երկիրը քար ու քանդ ըրաւ։ Ազատագրական պայքարը պարտութեան տարաւ։ Էսչափ տկար մարդ չէի տեսած, ոչ ալ կ'կասկածէի մեր մէջ գոյութիւն ունի, բայց գոյութիւն ունի փաստօրէն իրականութեան մէջ։ Ինչ կը կարծեմ impeachment-ի մասին, midterm-էն վերջ յայտնի կ'ըլլայ։ Եթէ պարտուին նէ, որ պիտի պարտուին, անկասկած պիտի պարտուին, չեմ կարծեր, որ պիտի չպարտուին, եւ որ կը պարտուին, այն ժամանակ impeachment-ը կ'ըլլայ, ատկէց վերջ ինչ կ'ըլլայ, արդէն Աստուած գիտէ։ Հասկանալի է։ Նոյնիսկ կրնայ քաղաքացիական պատերազմ ըլլալ ասկէ։ Ես կը կասկածիմ, պարոն Ալաճան, որովհետեւ Ամերիկայի մէջ քաղաքացիական պատերազմ, որովհետեւ National Guard-ը կայ, գիտէք, որ շատ ուժեղ կառոյց մըն է, եւ չեմ կարծեր, որ այդպիսի բան կրնայ յաջողիլ Ամերիկայի մէջ։ Չեմ տեսներ ատիկա, սակայն եթէ կը խօսինք Հայաստանի մասին, վստահ եմ, որ դուք իբր ազգային շատ մօտէն կը հետեւիք։ Կ'ուզեմ ամերիկահայերուն տպաւորութիւնը, դժբախտաբար, շատ դժբախտաբար, շատ ցաւօք, Հայաստանի մէջ ընդդիմութիւնները դարձան հարիւրամեակ ընդդիմութիւն, որ ի վերջոյ միայն փաշինեանիզմին, ինչպէս կ'ըսեն, հացին իւղ կը քսեն, սակայն կայ ուժ մը, որ բաւական առջեւ է, Սամուէլ Կարապետեանին Ուժեղ Հայաստանը, ինչպէս կը գնահատեն ամերիկահայերը, օրինակ, հիմա նախագահ Քոչարյանը, որ առաջադրուեցաւ, յարգանքս իրեն, բայց իմ կարծիքովս բաւական սխալ քայլ մըն էր, որ Դաշնակցութիւնը ատոր միացաւ, որովհետեւ Հայաստանի մէջ կայ հսկայ տոկոս մը, որ եթէ լսէ Քոչարյան, կը փարի Փաշինյանին։ Առածը կայ, որ կ'ըսէ, որ խեղդուող անձը օձին կը փաթթուի, կ'ըսեն, ծովու մէջ։ Գիտէք աս առածը, այսինքն շատ մարդիկ կան, որ լսելով Քոչարյան անունը եւ միամիտ, քաղաքական միամիտ են, հնարաւոր Փաշինյանին էլի կը պին։ Ինչպէս կը գնահատէք այս բոլորը, հրամեցէք։ Ես կրնամ մէկ բան ըսել, ես կը յիշեմ 1998-ին, երբ որ Քոչարյանը ընտրապայքարի մէջ էր, դեռ չէր նախագահ եղած։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ։ Այո։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ, երբ որ ընտրապայքարի մէջ էր։ Ես այն ժամանակ TV-էն շատ նոր սկսեր էի TV-ով խօսելու, բանտերի մասին կը խօսէի Ամերիկայի։ Ուրեմն կը յիշեմ Հայաստանը ճաշ չի կար սեղանի վրայ։ Մարդիկ կերակուրի դրամ չունէին։ Այն ժամանակ Քոչարյանը նախագահ չէր, շատ լաւ կը յիշեմ։ Հայաստանը անկումի մէջ էր։ Այդ Պետրոսեան մը կայ, մէկ հատ կը որոշէր, որ Արցախը յանձնէ, որ պատերազմները վերջանան։ Լոյս չի կար, շատ լաւ կը յիշեմ այս օրերը։ Եւ որ նախագահ Քոչարյանը եկաւ, Հայաստանը շատ վատ վիճակի մէջ էր, վատից վատ էր։ Ապրելու մարդիկ դրամ չունէին։ Ի՞նչ ըրաւ մարդը։ Ես ոչ իրեն Քոչարյանին կը գովեմ կոր, ոչ ալ կ'ատեմ կոր։ Մարդը սարքեց երկիրը։ Եկէք ճիշդը խօսենք։ Աչքով տեսայ այս բաները։ Երկիրը բարելաւեց, էքոնոմին սարքեց եւ տարաւ դէպի լաւին։ Ինչի՞ չեն սիրեր, ատի իրենք գիտեն։ Մենք հայերս ոչ մէկին չենք սիրեր։ Պարզ կ'ըսեմ որ։ Որով բամբասեր կը սիրենք։ Ասիկա բան մը ըսաւ, օ, ուրեմն ճիշդ է։ Մէկ հատ մտիկ ընենք, այդ մարդը ինչ ըրաւ։ Երկիրը վատ վիճակի մէջ էր։ Էքոնոմին վատ վիճակի, financially վատ վիճակի մէջ էր։ Ես կը յիշեմ, այդ մարդը սարքեց երկիրը։ Շատ լաւ կը յիշեմ, եկէք ճիշդ խօսենք։ Սխալ եմ, նէ սխալ է կ'ըսէ։ Չէ, Ի՞նչ ըրաւ։ Ես Ալալեան, ես Ինձի կրնայ մէկ հատ մէկը ըսել, որ կրնայ ըսել մէկը, որ որ մէկ նախագահ գողութիւն չէ ըրած աշխարհի մէջ։ Մէկ հատ անուն մը տուէք։ Անուն մը տուէք, ես ալ սիրեմ այդ մարդուն։ Որ մէկ նախագահ դրամ չէ գողցած։ Եւ ինքը բիւտճէէն չէ գողցած դրամ։ Ինքը առեւտուրներ ըրեր է, զէնքեր ծախեր է Աֆրիկա, that's his business։ Ուրեմն բիզնեսմեն է։ Զէնք ծախեր է ռուսական Աֆրիկա։ He made money on that. That's հալալ ըլլայ իրեն։ Ես ինչ գործ ունիմ ատոր մէջ։ Հայաստանի բիւտճէն սարքեց, բայց ես շատ լաւ կը յիշեմ։ Եկէք ճիշդը խօսենք։ Քոչարյանին անունը դրին, ես Քոչարյանին support ընողը չեմ, լաւ հասկցէք, բայց ոչ կեանքիս մէջ support ըրեր եմ, ոչ ալ կը որոշեմ որ, բայց ճիշդը կ'ուզեմ որ վերլուծեմ։ Մարդուն անունը դրին, պապան թուրք է, ես ինչ գիտեմ ինչ է։ Փաստեցէք թուրք է։ Մի հատ փաստ մը չեմ տեսած ես։ Ադրբեջանցի է, ես ինչ գիտեմ, պատմութիւններ, որ հայ տուներու մէջ բամբասանք մը։ Քոչարյանը գողցաւ, Քոչարյանը կղզի ունի։ Ո՞ր մէկ կղզի ունի։ Ինձի ցոյց տուէք, երթամ vacation-ի մէկ օր մը։ I mean, մի հատ ցոյց տուէք, որ նախագահ մը չէ գողցած դրամ։ Ուրեմն հրեշտակ է, նախագահ չէ։ I mean, գիտէք ինչ է, մեղրի բանը կայ, մեղրի պայուսակը կայ, քու առջեւդ է, համին չես նայիր։ Ուրեմն մարդ չես։ Դիմացը դրուեր է, չի նայի համին։ Բայց ժողովուրդի վիճակը բարելաւեցաւ։ Ես ճշմարտութիւնը կը նայեմ, որ electricity չի կար, կերակուր չի կար, անօթութիւն կար։ Տէր Պետրոսեանի ժամանակ երկիրը քար ու քանդ էր։ Electricity ժամով կու տային, ես շատ լաւ կը յիշեմ։ Ատոնք սարքեց մարդը։ Անունը հանեցին գողաւազակ։ Ո՞վ է այդ գողաւազակը ըսողը, եկէք ատոնք նայենք։ Դրանք ի՞նչ ըրին, Սորոսը բերին, Նիկոլը բերին։ Նիկոլը ո՞վ էր, որ ելաւ 2008 թուական իր երեսէն մարդ մը հասաւ, վերջնա փախեցաւ։ Դա է ձեր առաջնորդը։ Էսչափ տկար ազգ ես չէի գիտեր մէջը կ'ապրեմ։ Սուտախօս, բամբասանքի հետեւող ազգի զաւակ եղեր ենք, փաստօրէն։ Փոխանակ զօրացնենք, փոխանակ կողքին կայնենք զօրանալու, Էս կը խօսինք որ։ Լաւ, եկէք, սիրելի, եկէք նայենք այսպէս։ Երկու անգամ ընտրուաւ, ճի՞շդ է։ Այո։ Հետազօտէ, ընտրուաւ, չէ՞։ Ո՞վ էր իրեն թշնամին։ Լեւոն Տէր Պետրոսեան, Նիկոլ Փաշինօղլու, սորոսական կապիկներ, Արեւմուտքի ստրուկներ, զիոնիզմի ստրուկներ։ Արեւմուտքը ի՞նչ ըրաւ։ Բերաւ իսրայէլեան զէնքերը, տուաւ Ադրբեջանին, որ մեր զինուորներուն մեռցնէ։ Սա էր Արեւմուտքը։ Հիմա չեմ ուզեր, որ երկար բարակ մտնամ այդ խօսքերի մէջ։ Եթէ ես Սամուէլ Կարապետեանին չեմ գիտեր ով է, առաջի անգամ կը լսեմ որ, կեանքիս մէջ չէի լսած։ Հիմա Դաշնակցութիւնը Քոչարյանին կողք կայներ է։ Այո, մենք Հայաստան դաշինք կազմեցին, ինչ որ ես ոչ թէ կը քննադատեմ, Դաշնակցութեան կ'ողջունեմ, որ իրենք Փաշինյան, վարչապետ Փաշինյանի ընդդիմադիր են եւ հակառակ որ ես հնչակեան գաղափարի կը պատկանիմ, սակայն Դաշնակցութեան այդ կեցվածքը շատ ուժեղ կը ողջունեմ եւ կը համագործակցիմ Դաշնակցութեան հետ այդ գիծի մէջ։ Սակայն իմ քննադատանքովս տակտիկական սխալ մըն է ասի, որովհետեւ Քոչարյան անունը շատերուն կը խրտչեցնէ եւ կրնայ ուղղել դէպի Փաշինյան։ Ես կը նախընտրէի, որ բոլոր ընդդիմութիւնները մէկ ցանկ կազմեն եւ կանգնին ուժեղ Հայաստանի կողքին։ Հրամեցէք։ Յա, ատիկա կարծիք է, ամէն մարդ իր կարծիքը ունի։ Այո, այո, չեմ պարտադրեր։ Ժողովուրդը, ժողովուրդի, էս ժողովուրդի առջեւ ոսկի աթնես, իրեն մէջը մտցուցեր են Քոչարյանը գողցաւ։ Գիտէք ինչ է, իրենք մաքուր սիրտ ունենան նէ, չեն հաւատար ամէն խօսքի։ Կամ եթէ միամիտ չըլլան։ Իրենք կեղծ չունենան նէ իրենց մէջ, չեն հաւատար ամէն ինչին եւ չեն հետեւիր այդ սուտերին փաստօրէն։ Ես նորէն կ'ըսեմ, ես Քոչարյանի սփորթ ընողը չեմ, Հայաստան չեմ ապրիր որ։ Բայց ճշմարտութիւնը կը վերլուծեմ որ։ Ասչափ կ'ըսեն որ, որ գողցաւ, գողցաւ, գողցաւ։ Ինչ, ո՞ւր է գողցածը, մէկ հատ ցոյց տուէք։ Էսինչ, էսինչ օթոյի ֆիրման իրենն է։ Է, լաւ ըրեր է, խելացի է, բիզնես բացեր է։ Ինչ է, չէք կրնար որ ըսելով, պատին կու տաք որ գողնեն։ Մեր մէջ այդ նախանձները կայ, ես ռիհեբ ունէի։ Մեծ ռիհեբ ունէի։ Եւ վրաս նախանձեցան, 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 մինչեւ ըսի, ձեզի ալ ձեր ռիհեբն ալ ձեզ թող մնայ։ Վրաս փոլիսներ կանչեցին, FBI կանչեցին, դատարանների մէջ ինչեր ըսին, սա հայկական բնոյթը մեր, հայկական իրավիճակն է մեր, նախանձ, ուրիշի ունեցածի լեցուած մարդ ենք մենք։ Եկէք ճիշդը խօսինք։ Եւ մէջը ոչ մի ճշմարտութիւն չի կայ իրենց արարքների։ Փոխանակ մտածենք, որ աս մարդը սարքեց երկիրը, մեծարեց երկիրը, քաղաքական գետնի վրայ ինչպէս հանեցին Տէր-Պետրոսյանին, ժողովուրդը չհանեց, սա պէտք է հրաժարիս։ Ես կը յիշեմ ցոյցերին Տէր-Պետրոսյանին վտարեցին Հայաստանից։ Ինչի՞ համար դրա մասին չեք խօսիր որ իրենք անունը երկիրը սարքողին դրեր են գողավազակ։ Հիմա գիտեմ որ մարդիկ պիտի ըսեն քոչարյանական է։ Ուրեմն լաւ է։ Ես ճշմարտութեան կողմն եմ։ That's it։ Եւ ճշմարտութիւնը չի կրնար սուտ ըլլալ։ Աչքովս տեսած բանը, էկոնոմիկական վիճակը Հայաստանի լաւ էր, եւ որ Տէր-Պետրոսյանն էր կամ վատ էր, շատ վատ էր, ճիշդ է, սխալ եմ կամ ճիշդ եմ։ Ճիշդ է։ Քոչարյանը սարքեց ատիկա, սարքեց։ Լաւ, ո՞րչափ դրամ գողցաւ, որ ատիկա սարքէ։ Ադրբեջանը մի թիզ մտա՞ւ Հայաստան, ոչ, չեկաւ։ Համաձայն եմ այդ կետի մէջ։ Բանակը զօրաւոր պահեց, զօրաւոր պահեց։ Այո։ Մենք պէտք է կողմ որոշում ունենանք ճիշդ մտածելու եւ ոչ թէ բամբասանքներու հաւատալու։ Ամերիկայի սուտ բամբասանքները, որ զիոնիզմի իսրայէլեան բամբասանքներ են։ Հրէական բամբասանքներու հաւատալու մեր ականջները պէտք է կտրենք այլեւս եւ ճշմարտութեան հետեւինք։ Այս է ըսածս։ Հիմա Սամուէլ Կարապետեանին չեմ ճանչնար, առաջի անգամ տեսայ, որ բռնեցին բանտ տարին։ Շատ ալ չի հետեւեցայ ճիշդը։ Շատ զարմանալի, չեմ գիտեր ով է։ Պարոն Ալճան, այն արգումենտը, որ իրենին, unprecedented բան մըն էր։ Մարդը հարցազրույցի մէջ ըսաւ, որ եթէ եկեղեցին վրայ շարունակէ յարձակումները, մենք եկեղեցին կը պաշտպանենք մեր ձեւով։ Բոլոր ասիկա էր ըսածը։ Այսինքն, գիտես, որ աշխարհի միջազգային օրէնքը, որ մէկու մտադրութեան վրայ չես կրնար տուն դատել, ըսին, որ ուրեմն դուն բռնութեան պիտի դիմես, մարդու դատեցին, այսինքն, չեմ կրնար նկարագրել աս զարմանալի, այսպիսի արգումենտը, որ աս մարդուն բանտարկեցին, այսինքն, չի կրնար ըլլալ։ Այսինքն, եթէ ես վաղը ըսեմ, որ ես իշխանութենէն դժգոհ եմ, պիտի ըսեմ, որ դուն իշխանութեան դէմ տերորիստ ես, տերորը պիտի դնես, պէտք է քեզի բանտարկենք, այս տրամաբանությամբ պիտի շարունակենք։ Նորէն կ'ըսեմ, ես Սամուէլ Կարապետեանին չեմ ճանչնար, չեմ գիտեր, եթէ քաղաքական գետնի վրայ որեւէ մէկ գործ ըրեր է, I don't know about that։ Ինքը շատ մեծ գործ ըրեր է Հայաստանի, ինքը Տաշիր Պիցցայի չեներուն, Ռուսիոյ մէջ հայ մեծահարուստ է, որ Հայաստանին հանդէպ շատ մեծ բարերարութիւն ըրած է, որ վարչապետ Փաշինյանը մեծարած է իր խօսքերը, ըսած է, որ ահաւասիկ, ինչ որ կը յիշեմ, ահաւասիկ հայուն, որ Հայաստանին բարերար է, կարծեմ այսպիսի յայտարարութիւններ ըրած է։ Չեմ գիտեր Փաշինյանը ինչ ըսեր, ինչ չէ ըսած, ոչ այրեն կը ճանչնամ։ Էս վերջերս լսեցի մասին, Տաշիր Սամո կ'ըսեն, չեմ գիտեր ով է։ Եւ չեմ ուզեր ալ մտնամ այդ հարցերի մէջ, աւելի կը նախընտրեմ կողքին կանգնիմ Քոչարյանին, որ փորձուած քայլ է, փորձուած աղուէս է, որ սարքեց երկիրը մէկ անգամ, որ վերականգնեցնէ մէյ մը եւս, ատի ես ալ կը հաւատամ, որ ունենանք զօրաւոր բանակ, յաղթահարենք մէյ մը եւս, ազատագրենք կորսնցուցած Նիկոլի տուած հողերը, ազատագրուի մէյ մը եւս, եւ առաւել Արեւմտեան Հայաստան, ոչ թէ միայն այդ, Զանգեզուրը վերադառնայ Հայաստան, եւ բոլոր, բոլոր գրաւած հողերը դառնայ Հայաստան փաստօրէն, աւելի ատ կը նախընտրեմ։ Եւ կը տեսնամ, որ Քոչարյանը այդ մարդն է, որ ունի այդ յատկութիւնը, որովհետեւ կարողացած է ցոյց տայ ընելիքները փաստօրէն, ատիկա կրնամ ըսել։ Հիմա Դաշնակցութիւնն ալ երկար տարիների կուսակցութիւն է, գիտեմ, որ այդչափ տգէտ չեն։ Գիտեմ, որ Քոչարյանի մարդիկ, ատ ալ գիտեմ, մերժիր շերժի ցոյցերի մէջ էին, ատ ալ կը յիշեմ։ Զարմացեր էի ուղղակի այն ժամանակ։ Ես զարմացած կը դիտէի այն ժամանակ եւ այն ժամանակ կ'ատէի եւ հիմա ալ կ'ատեմ, բառին բուն իմաստը, կ'ատեմ Նիկոլին, որովհետեւ հայ չէ ինքը, աֆերիստ, սուտախօս, խառնակիչ մարդ է։ Ես ուղղակի զարմացած էի, որ իրեն կողքին կայնած են այն ժամանակ, էդի սխալ քայլ էր, կ'երեւի խելքի եկան, չեմ գիտեր։ Դաշնակցութիւնն ալ այն ժամանակ կողքին կայնեցաւ, չգիտեմ ինչ-ինչ պատճառներով, շատ սխալ էր։ Շատ սխալ արարք էր ատիկա։ Կողքին կայնի մարդասպան, ցեղասպան դաւաճանին, որը բերեց մահ եւ կորուստ Հայաստանին, հայ ազգին։ Ասիկա գիտեմ։ Հիմա թող որոշեն ով պիտի ըլլայ, Սամոն է կարեւորը, Քոչարյանն է։ Ես ըլլայի, կը միանայի իրար։ Այո։ Մէկ կը դառնայի։ Գիտես, ժողովուրդը բամբասանքի կը հետեւի։ Դեմոկրասիի հասկացողութիւնը չեն, կողմնորոշումը չեն հասկացում։ Շատ հեռու են այդ հասկացողութենէն։ Մարդը պէտք է կշիռքի վրայ դնես, ինչ գործ ըրեր է, ըրեր է գործ, այո, ըրեր է։ Անունը հանեն, ասինչ-ասինչ մարդուն սպաննեց։ Պարապ-պարապ բաներ։ Գիտես, վաղը կրնան ըսել Պետրոս ասոր սպանել։ Իմ մասին կ'ըսէին, ես ռեհեբից մէջ տրակ կը ծախեմ։ Դուք գիտէք, չէ՞։ Էնես բաներ հայերը տարածեր էին իմ մասին։ Մինչեւ զզվեցայ, ըսի, ձեզի ալ ձեր ռեհեբն առէք, ըսի։ Այսինքն, էս է իրականութիւնը։ Եթէ լաւ մտածենք, ուրիշ բան մը չի կայ։ Ես կ'ուզէի տեսնել զօրաւոր, փորձառու ունեցող, քաղաքական փորձառու ունեցող լիդըր մը Հայաստանը ղեկավարէ, ոչ թէ միայն էս փոքր Հայաստանը, ամբողջ Հայաստանը, որ մերն է։ Դա է իմ ուզածս։ Ես կը տեսնամ Քոչարյանը պիտի կարա այդ գործն է։ Մեր ժամանակը աւարտած է, միայն ուզեմ փակել այս խօսքով, դուք ըսիք որ կ'ուզէի որ զինակցին, ես միայն կը փակեմ այս խօսքով, anyone, anything but Փաշինյան, այսինքն որեւէ մէկը եւ ոչ թէ Նիկոլ Փաշինյանը։ Իմ մօտեցումս այս ընտրութեան այս է, ով որ ըլլայ, ով որ ըլլայ որ վարչապետ Փաշինյանին կրնայ յաղթել, ես անոր կողքին եմ։ Կարծեմ ինձ համամիտ էք այս մօտեցումին։ Ունինք տակաւին 3 րոպէ, այս մօտեցումին համամիտ էք, խնդրեմ։ Ունինք 3 վայրկեան, 3 minutes, առաջ որ Zoom-ը մեզի փակէ։ Ուրեմն ես նորէն կ'ըսեմ, կարեւոր է ուղեղով մտածել, կողմնորոշուած մտածել եւ տեսնանք ինչ գործեր ըրեր են նախկինները։ Գիտենք որ Քոչարյանը գործ չէ ըրած, հող տալով կ'երթայ կոր, եւ բան մը չէ ուրիշ։ Ինքը անունը պիտի դնենք տուող փաստօրէն, յանձնող, դաւաճան, ուրիշ բան մը չէ։ Եւ ինքն իրեն լաւ կը զգայ կոր ատոր վրայ։ Ես կ'առաջարկէի քաղաքական ուժերը միանան, մէկ դառնան, Այո։ Յանուն ազգի, յանուն հայրենիքի, յանուն մեր պայքարի, միացած պայքարին եւ ոչ թէ զատ-զատ, որ կրնանք յաղթել էս տկար մարդուն, որ բերեց մեզ մահ եւ պարտութիւն։ Նեոլիբերալ։ Շատ, շատ ապազգային նեոլիբերալ, աւելի չըսելու համար, որովհետեւ ամէն մէկ խօսքին կրնաս, գիտես, Հայաստանի մէջ oppression-ները իրենց գագաթնակէտին են ընտրութեան նախօրեակին եւ դեմոկրասիի մթնոլորտի շունչը չկայ։ Պարոն Պետրոս Սանճեան, շնորհակալ ենք եւ կ'ողջունենք ձեր նման անձեր, որ կ'ապրիք հեռուն, հանգիստ Ամերիկա, սակայն Հայաստանի հարցերով տակաւին ձեր սիրտը կը ցաւի։ Դժբախտաբար շատեր, որ Հայաստան կ'ապրին, այդպէս ձեր նման Հայաստանով սրտցաւ չեն, որ շատ զարմանալի է, իսկ ձեր մօտեցումը շատ ողջունեմ։ Շնորհակալութիւն ձեզ, բարի գիշեր։ Մերսի։